Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Kaisar Syafi dari SI02 melakukan praktik menambahkan beberapa filter dan chroma key pada video di OBS. Ada beberapa kendala yang saya alami, salah satunya green screen saya tidak jernih, terlalu banyak noise-nya, dan beberapa yang mungkin sulit untuk saya jelaskan. Itu saja, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.